hintay amin idiri. Ti ayat ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw napili. Daytoy ti aldaw nga inarami ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto ko namin kenta. Roderick, ken Janine Chloe, itang aldaw, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo para kada kayo. Tapno, umayo pasantuan, daytoy panagdinayo, awaten nyo ti sakramento, agbalin ana santuan, daytoy a pamilya, agyaman ken agkamatalik tayo iti Diyos. Idaton nyo iti Diyos ti ayat yo, iburay yo kuma, daytoy nga ayat, nang runa ti pamilya, ken kadagiti tattao na. Kakabsat makikaysa tayo, kada Roderick ken Janine Chloe, iti daytoy na santuan, a sakramento nga awaten da, ti sakramento ti panagasawa. Tapnong orod may karita ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo pedag iti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na Sika kami. as itutugaw, iti makannawan ti Ama, tapno ibabayat na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Inday-dayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, ket dito'y dagatapya, kadagiti tattao na imbag ti panak nakemda, iguna nagdaka, itanuk data pagrukbaban daka daydayawen daka. Agyaman kamken ka, Kapuiti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika bumiyaw Jesu Kristo. Bukto anak ti Diyos na Apo, Bordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Sika magika, kadagiti basbasol ti lobo, kaasyan na kami. Sika magika, kadagiti basbasol ti lobo, awaten kadayto, araramid
satuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasatuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinagbalin mo ana santuan a misteryo ti singgalot ti panagasawa, ket iladawan na ti panagayat ni Kristo iti iglesia na, ti modem kadda iti apanangidawdawat mi kada Roderick ken Janine Chloe. Si tatalikdaken ka, ket si tatalikdamet iti maysa ken maysa, amang pasingked itanga aldaw ti panaginnayat da. Aramidam ko mga iti amin na panagbiagda, paniknikan danto dayta nga ayat. Dawaten mi daytoy gapo ken Apo Meso Kristo, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awanting gana. Amen. Agtugaw tayo. Ti may basa na adaw iti libro ni Tobias. Idi is-isudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias, ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka patgek nga asawa, agkararagta iti Apo, ti panangaasin na, ket ilisin na iti peggad, ilisin na ta iti peggad. Bimangon ni Sara, ket nagkararagda iti panalaknib ti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, maikari a maitanok ka. Madaydayaw kumatinagan mo itagnanayon nga awan inggana, iti imatang ti amin na parsuam iti langit ken ditoy daga. Pinarsuam niya dan ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay akatulungan ken kabadang na. Nagtao ti puliti tao kadakwada, takinunam saan anasaya at iti lalaki nga is-isuna, mga ramidak iti kaadwana a kaarngina. Apo pinilik ni Sara gapu iti natakneng apanggep, saan agapu iti derrep. Kaasyan na kami kumaket ipalubos mo nga agbyag kami, aginggay ti kinalakay ken kinabaket mi. Sangsang kamay sa kinunada. Amen. Napanaturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Ti kaasi ti Apo punwen natoy daga. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, when naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana, when salwadan na dagiti agtalek iti di agbalbaliw nga ayat na. Isaad tayo iti Apo tinamnama tayo, isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana, agtalek tayo iti nasantuan anagan na. O Apo, adda kumakada kami ti dagbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnama mi ken ka. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colossias. Daytoy dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili kayo ako kuana. Ngarod, ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan kayo no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinakawan kayo, kas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat a mamigsing galot, anaan-anay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo, ti agturay kuma kadagiti puso yo.
Tadaytoy tinangyawisan ti Diyos kada kayo, iti maysa a bagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yu ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta, anapno iti puso yu iti panagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga aramiden ken sawen yu, aramiden yu itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Dios Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Tumakder ka. Santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Datayo nga anak ti Ama, intay dumega si tatal na, panagkay-kay sa ipakita, isut maristay nga anak na, iti puso intay luktan, kadagiti balikas, anasantuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria ti maypay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy tibilin ko. Agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, isot panangipaay na ti biag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko no tungpalin nyo dagiti bilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo, ta saan nga ammo ti adipen ti araramiden ti Apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem, ta impakaammok kada kayo ti amin anangeg ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak no di ket siak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado, ket manayon kuma ti bungayo. Iti kasta itad ti ama ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod tibilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Ti maypay ken ka o Kristo. Nagtugaw tayo. Kumandatang iguyot bumandatang ipantabang yun. Dati makalingod. Maluwan. Good morning, Roderick and Chloe. Janine. Ket nasayat launay daytoy nga gundaway ta validation ko na tayo daytoy nagkasar kayon iti sibil ngam adda pala ang tarigagayyo nga umay mangtunoy daytoy na espirituan nga akamyo anya dayay ti panagkasar iti simbaan. Tadakkel ti diferensya na tinagkasar iti sibil ken nagkasar ay iti simbaan ken other nga denominasyon. Taapaya daytoy nga rod awaten nyo tata sakramento. Anya ti sakramento inlungalong ni Apo Jesus iso tinangirugi ke therefore no sakramento na santuan sacred na sagraduan agbalin ano sagraduan daytoy panagdenayo haan nga adayo ti dumana no daytoy sibil kuna tayo taapaya iti sibil iti imatang dagiti tattao mabalin nyo ti agdennan ngam di ay imatang ni Apo Dios haan pay kuma ngam no umpay kas tanalpasen alata ti pagyamanan tayo adda kayo tatta nga umay mang pasanto datoy kasapay kumaata kunana ni opening prayer tayo natipon-tipon tayo gapo iti ayat iso ti bilin ni Apo Jesus kasapay kumaa
Roderick, saklang mo dito'y altar ni Janine, gapo iti ayat niya, pare. Sika kumamot, Janine, nagpaisaklang ka kumamot, ken ni Roderick, gapo iti ayat niya. Uno na puyatan kayo ti salsala. Natudwang kayo hangan narsuod di sapaw yo. Mayhaan, maya nga rod ado na bartag. Uno madamdaman to pay laang. Di niya kumaayat. Kati sa ludsot at na Roderick, ay ayat mo lang Janine. Sigurado ka. Sika mo Janine, ayat mo lang. Sigurado ka. Tadda kita agas asawa ka po ta, masigwag ako kun mamang, agkasar kayon, urihan da magin inayat, naalala ti mo motor. Nadukkas niya tatan, tineksan na rimwarda, napandadya igit ti karayan, masikuga kon, agkasar kayon, urihan da agin inayat, ngam naalala ti mo motor. Aduma day tay, gaputa bumaketan, lumakayan, ay, ma-pressure magkadagay tayo surdo nga kaaruba, awang mo maitulong da, ay, agbaakan. Kapilitan nga mga sawan, o represyo mo, agawidan, kasla bulilitan. Nga mga agkasar naman mga ayat, security, kung nana na dya, companionship. Kano dagdumaha nga maibagay dagi dya, ang umanay. Kakunayo mo, Roderick, ken Janine nga ayatan nyo titong galmay sa tisaludsod. Mano taon mo? 30? 32? 20? 26? 32, 26. Aging gati ka ano mo dahi nga ayat. Till death do us part, Father. Nagado nagkunad ta. Nagado ti akin temsong data till death do us part idi. Awan damutan. Nagado nga kung kunada nga dahil ako na ayo ka na 32 plus 26 aging gati ka ano dahil nga kaatidog dahil nga ayat nga ibagbagayaw tatata nalapsat pa ila ni Janine Roderick ako baka ayat yung pailaang nagtupol to datan jak amon marisi ka mo dyan natarake pa ila tang ubingan pa ila ni Roderick. Lumaklakay to basit nang runa talaklakay ay sus ko jak amon. Dagita kung kuna nga aging ganat tong palbiag nakaad ado ti nagkari nga kinaskasarkon ngam nagadumo madamdamag ko. After how many years? Na umay damag sangsangitan, apa, nilakay ka, apaya, damo imo umutornan, gunggo na magin, agat bugoong ka mga kanayon nga minan. Si kamo nga lalaki, apo, nang runa ti asawaan na di lalaki, ka mestra ka, haan nga mestro isuna, ay apo, nakasiksik si ni mestra, mintatalon nga agrangrang yat, di na pa itugot na da program di eskwela, kasladala nga agasawa, nga magin inayat da kano idi, tunukan han nakayatin ngam anya ti ibagbaga na ditoy dayta ka di ayat nga ibagbagayo nga nabayagan nga ikarkariyo puro ka di nga ayat tano dadduma ka na ibasbasaryo ti ayat iti na ibasbasaryo ti ayat iti itsura nalaka nga agbaliw ti itsura na ibasbasaryo ti ayat ti sanikwa mabalin nga agpukaw ti sanikwa no ibasbasaryo ti ayat iti trabaho agretire kayon to. Basaryo iti ayat ti pintas, taraki, addan to agsakit. Iso nga dahito nga sakramento nga awatin nyo, kari. Iso garod nga agkin nari kayo. Nga uray no, anya ti mapaspasamak, agkin nari kayo, tunggal may sa agdesisyon kayo nga agin nayat. Dahil ti kayat na nga sa uwan. Kagapo ta ayat yung mayo ikarit dito, ibagak ka na kayo, Roderick ken Janine, ti pamilya, anap-nap no, nabuhusan ti ayat, no rumwar di unag ti pagtaengan, irwar damat ayat. Ngam no ti pamilya ket, ay di unag ti pagtaengan ka daswin nitik, innulbod, tinangsit, no rumwar da ay di unag ti pagtaengan, isumet ti rumwar kadakwada. Anya ti kunada nga rod, no anya ti imulam isumeti apitam. Kano ayat ti ibuhos yo dito nga pamilya yo, iso ti rumor apitan yo. Iso nga tatapay laeng
dagita mangdadael ti ayan ayat yo, anya dagita tinangsit. Siyak ti usto. No daduma ko nada ti relationshipan ka, haanin nga napatag, no anya ti usto. Tinapatagan, dayjay, respeto nga uray no, isuna ti usto, no saan ka mali, no addaayan ayat, agpinna, aginnawat, agpinnakawan. Tapno agtalinaed day tanga ayan ayat. Tama, no daduma ka, ipapilit tayo, datay nga rod ti usto, ngam no daduma, no masaktan laeng, haan nga makatulungan iti relasyon. Isong agsinnaranay, kinaginawat kayo, gaboran nyo ti ayat day tanga relasyon nyo. Tay kunakon, no ayat ti naimula, ayat mo ti rumwar. Anya pa dagiti ramon na ti panagasawa. Adda trabaho, very good, masapol nga adda. No si ka ti lalaki, uri si ka nga babae, takasapulan tayo mati agsapol, kasapulan tayo pagbiag. Nadda position, awan problema day ta. Nagdasan ni kwa, masapol nga, dasan ni kwa, tadda pagbiag. Ngam ibagak kada kayo, dagiti tattao, ura dasan ni kwayo, adda adalyo, adda sanikwayo, tintulat ta, pangayatan, titat, mabalinda kayo nga tungpalen, mabalinda kayo nga respetuan, ngam tinto pangayatan da kada kayo, Roderick ken Janin, DJ to katatao yun, no kas ano yun to nga ayatan dagiti tattao. Uray sa nikwayo amin nga sa nikwa, no haan kayong agrespeto, kinhaan nyo amot agrespeto, kin agayat ti sabali, mabalinda kayo nga suruten, mabalinda kayo nga tungpalen, ngam haanda kayo mabalin nga ayaten, no haan nga nasayaat. Iso nga tipuon ti pangayatan ti tao kada kayo, no kas ano kayo nga naginnayat, no kas ano yung nga irwar ti ayat kadagiti tattao. Haan nyo mabayadan, ti respeto kin ayat. Uray sa nikwayo amin sa nikwa. Sino ti umuna nga makalakan dito'y dakay nga dwa? Ikam ti respeto ni Roderick Janin, ikam ti respeto ni Roderick, ikam ti respeto ni Janin. Ibatyan nyo ti respeto ti tunggal maysa. Ti pagkapsutan dahan nyo masapol nga apan ibilag. Hanyo masapol nga apan iwaragawag. No makapag-respeto kayo, sigurado, day tattao, itadamot day tanga respeto. No makapaginayat kayo, sigurado dagiti tattao, itadamot day tanga ayat kada kayo. Kinhan lang nga day ati mission nyo, agbalin ko mga tiwagas ti panagbiagyo, nang runa tatata sakramento ti awatin yon, agin innayat, agin innanos, agtintin narabay, day ti kasapulan na iti panagbiagyo. Kang runaan na pay, mabalin tayo pay nga mainayon, iti dayto nga panagkalay sayo, hanyo liplipatan ni Apo Diyos. Gapo ta insak lang yo kini Apo Diyos dayto nga kalay sayo, awaten nyo dayto ang sakramento, protektaran nyo, dayta pamating adda kada kayo. Haan ka di, nga iso ti maudi, nakaad-ado nga pamilya, addaan sa nikwa, addaan adal, adda amin kadakwada, inududi da ni Apo Diyos, anya tinapasama kawaw. No saan nga kawaw, awan nagmaayan na. Narigat pa nga agbalay giti pamilya, no awan no maudi ni Apo Diyos. Kunak man di kalmanen, di nagkasar, nagrenyo ti kalay sada di kalmanen, kuna man kadakwadan, manmano ti pamilya, nga nakitak, nga si tatalagkin ni Apo Diyos, makimisa da amin, nga saan nga nagbalay giti pamilyada. Amin nga amok nga natalagkin ni Apo Diyos, itiddakin Apo Diyos ti amin da, manmano ti haan nga agbalay gi kadakwada. Dayjay ti umuna nga aramiden nyo. Isuro yo, no anya ti pamati, isuro yo ti agtalagkin ni Apo Diyos, amin to, aywanan nan to amin. Ngam no iso ti yun-udi yo ti biyagyo, medyo narigat, maabak, haang nga iso. Dapat ket ti ni Apo Diyos ti umuna number 1 iti biyagyo. Ta amin, uray niya ti anggulo ti biyag tayo. Official ka man, padi ka man, anya man ti trabaho tayo, amin-amin, no maud-udi ni Apo Diyos iti biyag tayo, agkawaw. Mabalinda tayo nga surutan, no, da power mo, mabalinda tayo nga denggan ngamnohan tayo, maitid ni Apo Diyos kadagiti tattao, kawaw tulat ta ti panagbiagyaw. Iso nga ibagak kada kayo, Roderick ken Janin Chloe, ni Apo Diyos kumati kang runaan na daytoy.
Hala da kayo kakabsat nga manganak, da kayo nga naganak da Roderick ken Janine Chloe, nangruna kada kayo nga naganak, congratulations, tar aramida nyo ti obligasyon nyo kadakwada, nga masapul nga itultuloy yo at arabayon ida. Anya ti panang tarabay kadakwada, ibilang yo ida nga naasawaan, ngam kararag akan kanayon. Ikararagan nyo ti lubong, nakaadado ti pamilya, nakaadadon ti pamilya nga awanan ti ayat, nagado ti pamilya an nawarwara, nagado ti pamilya anak nga agsagsagaba gapo ti kinakapsot dagiti agasawa, nagdakkel ti porsyento dagitay haan nga makatunoy taawan ni Apo Dios kadakwada. Sino ti umuna nga kin obligasyon daytoy? Datayo nga nataengan, datayo nga naganak, nangruna kada kay nga naganak ken manganak kadakwada, ikararagan nyo. Isusang kakanayon ko nga ibagbaga, ikararagan nyo dagiti pampamilya. Tano di unag ti pamilya, na baybay-an di anak, baybay-an tumot ti itidda. No di unag ti pamilya, haan nga nasaya at ti pan nakatubay dagiti anak, probleman tumot laeng. Uray pa'y agtugaw da, uray pa'y makagridwar da no hanga nasaya at di kananakam di naggapo ti pamilya madintulat ta. Ala italik tayo kini Apo Diyos, agtalik tayo ken kuana, sapay kumatadag ito yung anak, kabsat tayo, paraburan na ida, tinarong bunga ayan-ayat, ti panagkaykaysa, sapay kumata mairwarda, dayta mission da, anya dayta agbalin nga nasaya at anak Christian wan a pamilya. Danggayan tayo nga rod, da Roderick, ken Janine Chloe, iti dayto na santuan a sakramento, ti panagasawa, maidawat nga rod ni kadagiti agasawa, da Roderick ken Janine Chloe, kastamo dagiti manganak ken naganak, o may kay diti abayda, taaramidan tayo ti sakramento ti kalay sa tumakder dagiti agasawa, agpasango dagiti manganak. Naganak ken manganak, agpasango. Roderick ken Janine Chloe, itangal daw imay kay dito itap no patalgadan nyo ti panagidnayat yo babaen ti agnanayon asing galot ti saklang ti iglesia, ipanamnamak ti panagidawdawat daytoy agimong kada kayo. Tapno ti Dios iburay na kuma tinabuslon a pamindisyon na ken panulong na kada kayo amang tungpal kadagiti annungen anak asawaan, nagpaspasango kayo. Da kayo met kakabsat, dawatek kada kayo tatarabayon nyo kumaida kadagiti karkararagyo, ket awatin nyo ida akas baro asa nga pagasawaan, iti sidong tina Christian wan agimong tayo. Roderick ken Janine Chloe, songbatan nyo kumasipupod no dagiti asaludsod. Janine Chloe, may kamitlaeng diti asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo tabagim, iti panagayat ken panagserbi ken ni Roderick nga asawam. Wen Apo. Roderick, imay kamitlaeng diti asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo tabagim, iti panagayat ken panagserbi ken ni Janine Chloe nga asawam. Wena po. Roderick ken Janine Chloe, si dadaan kay may laeng adu ang mangisuro kadagiti anak nga ited ti Dios kada kayo, tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wena po. Wen Apo. Yan tangay kayo ti agkalaysag, sinango kayo, aginigang kayo ti ima. Kanawan ag kinuros. Ket iyeb kasyo ti panggepyo iti saklang ti iglesia na babaan di panangsong batyo kadagitoy asaludsod. Janine Chloe, kayat mo matla nga kaddom kin asawam ni Roderick, babaan daytoy asa seremonya kas mayan nurot iti rito ti Santa Iglesia nga ina tayo. Wen Apo. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wen Apo. Awatem matla ang akadwam ken asawam. Wen Apo. Roderick, kayat mo matlang akadom kin asawam ni Janine Chloe, babanda ti seremonya kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga ina tayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matla ang akadwam ken asawam. Wena po. Sumurot kay kanya kiti dati akarara. O apo mi a Dios,
O apo mi a Diyos, Ipaay mo kadi, ipaay mo kadi, amanipod itang nga aldaw, amanipod itang altaw, ti puso ken kararwami, ti puso ken kararwami, at kay kaysada iti amin abanag, agkay kaysada ti amin abanag, pagrigatan man wenno pagimbagan, pagrigatan man wenno pagimbagan, kinapaknang man wenno kinapanglaw, kinabaknang man wenno kinapanglaw, sakit man wenno salunat, sakit man wenno sanunat, aginggat di na kang pagsinain ni patay. aginggat di nakampagsinain ni patay. Ket itada kay amin nga adda ditoy. Saksan nyo asya, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak, ket bendisyonak da iti asing galot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Naganak, bendisyonan nyo. Bendisyonan tayo dagiti aras ken singsing, dagiti nakaiganti aras ken singsing agpasango da. Ti tulong tayo aday tinagan ti Apo, so nangaramid ti langit ken daga. Ganam. Kumararag tayo bendisyonam kad Apo. Da Roderick, ken Janine Chloe, kadagiti adipen mo, kadagiti na anane asan ni kwa dito'y daga, iso da aladawan dagito'y nga aras, kati serbida ko maapangragpat, ti agnanayon abiyag, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo dagiti asingsing, tapno da Roderick, ken Janine Chloe, amang isingsing kadakwada, agtali na edda kuma. Nga agbyag iti sidong, tinalagda panaginayat, ken kinapudno, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyon nam kadaapo daytoy a libro a naglaon ti sao ti Dios. Tapno da Roderick ken Janine Chloe amang lukib to kadagiti panid na ken madigdegan dagiti pannakaammoda ken kastamet ti mapabara ti ayan-ayat da ken ti padada a tao gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Alam di sing-sing ni Janine Chloe. Usaram daytoy asingsing. Kastan dati ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Roderick, usaram daytoy asingsing, kastan daytoy ayat ko, ken kinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ay ayatek nga asawak. Yawat ko ken ka dagiti nga aras. Iyawat ko daytoy ken ka nga aras. Kastan dati panangidaton ko, Kastan dati pinangidaton ko, pagigken ka. tibagik ken ka. Paay nga pagimbaga, Nga agpaay paginbagan, ken ti pamilyata. ken ti pamilyata. Itinagan ti Ama, Itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Anak, ti Espiritu. ken ti Espiritu Santo. When awatak ida. Itid mo na pare. Hamon sa mga balak nga itad. Ne. Tad mo amen niya. Wow. ATM. Amam ti meaning ti ATM. Asawa ti mangigun. Asawa ti mangigastaw.
Sika mga asawa, imaidam niya. Ang data karasardeng ta parcel dyan sa nguyaw. Nasaran nyo nga na sa ati sa nikwa, sagot nagapukin apo Diyos. Nadalaing mo nga agtrabaho, kahit na nga sa uwan, talent de jay. Tahan nga amin nga nag-grade warhan nga amin nga tao, nalaing agtrabaho. Tauri at dadagiti makastrikti trabaho no sadot, awan lat tati income. Kasagot day ta, na imaidan nyo umanay. Uri ka sa no ka aduna, no barayo boy, kurang. Day tapay ti number 1 nga pangarugyan ti dadael ti talek nya. Naglinlin namang kayo ti kwarta, kadelikado datan. Nya, ado ti agasawad to nga kasta. Kakaasi dagiti lalaki agilumlumang nagsipot mo ti babae nga agbirok. Ngaan, talon-talek iti sanikwa. Tapno nga madadael ti panagasawa nya. Nakabsat mapadayawan nak nga mangiparang kada kayo. Kabarbaro na Kristiyano na sa pag-asawaan, the Mr. and Mrs. Roderick and Janine Chloe Wigan. Palakpakan tayo ida. Congratulations. Madamdaman to ti case. Nagparintuman kayo. Ganam. Iga naman lagay. Nagparintuman kayo nga agasawa. Dagitay mangsindi ti kandela. Mangikabil ti belo ken cord aramidan tayo. Masindyan ti kandela. Masindyan ti kandela. Tumakder tay amin para ti kararaga sa pasab. Idawdawatan tayo ti iglesia, ken dagiti akakaskasar at ti panagasawa da iladawan na ti panagkalaysa ni Kristo ken ti iglesia na titunggal panggep ko na tayo denggan na kamkadi. Idawdawatan tayo ti Iglesia Katolika iti sangalubungan, dagiti mangi pangulo ken kuana, ken dagiti mangi torturay iti daytoy a Pilipinas. Dawaten mi ken kaapo. Denggen na kam kadi. Idawdawatan tayo dagiti napanglaw, kadagiti masaksakit, ken dagiti matutuo ken marigrigatan. Dawaten mi ken kaapo. Denggen na kam kadi. Idawdawatan tayo da Roderick ken Janine Chloe, tapag kaisaan kumati Diyos ngagnanayon dagiti puso da, dawaten mi ken kaapo. Denggen na kam kadi. Idawdawatan tayo, tailisi kumati Diyos, ida kadagiti pagdaksan, palaganen na dagiti grigat da, ken papigsaan na ida iti tiyempo ti sulisog, dawaten mi ken kaapo. Denggen na kam kadi. Dawaten tayo, taringen kumati Diyos, ti grasya, ti sakramento, ti panagkasar, kadagiti nasawaan nga da ditoy ita, dawaten mi ken kaapo. Denggen na kam kadi. Man nakabalin ka nagnanayon a Diyos, kitaam kad asi dagitoy nga adipen mo, ipaay mo kad kadakwan dati atidog kinasingpet a panagbiag, gonggo na amto kad ida, ti agnanayon aragsak, agramen dagiti anak da ken dagiti mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Ti Diyos sa kumay tuy datumiken awatem ida sabay ko
tayo kakabsat tapno da tayo ken Takder dagiti tayo. adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan kan pa kay gloriyahan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad dagitoy daton mi ama ipaay kada Roderick ken Janin Chloe babaan ti panaripatom pinagkaisam ida bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiag daan na asawaan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Itag-ayo dagita puspuso yo. at dadan as itatag-ay iti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket Pudno unay amay ikari katrumbeng tumutop kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso ibunan nagmi apo agyaman kam ken ka tinasantuan nga ama o nasantuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios tasika intag ay mo ti tao aparso ti kinaimbag mo ket intanok mo iti kastaunay tati panagkallay sa ti lalaki ken babae imbatim ti ladawan ti ayat mo pinarsom ti tao gapo ti ayat ket di mo sardayan nga ayaban amang tungpal ti linteg ti panagayat tapno iti kasta pakiranudem to ti agnanayon nga ayat mo ti panaginnayat ti lalaki ken babae mapasanto iti sidong ti sakramento ti panagasawa ket agbalin atanda ti ayat mo gapo ken Kristo dagiti koro dagiti angheles ken amin asa santos agdaydayaw ken agrokbab da ita gloriam iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma nga itimpuyog mi met tinapakurang atimak mi kat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin naparswan ti langit ken daganap no dayti pagay daydayawan Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Nagparintumeng tayo. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigugwayan, ti amin akinasanto, dawatin mi nga ro, ti paimo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ti paimo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenkan ka sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol
Aramidan yu daytoy apang ilaglagip yu kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inak ka minsalatan, manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inak ka minsalatan, manubot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipam kada apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagipam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kamto ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kamto kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ting gana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Tumakdar tayo. Sa dilangit, item kadakang ti aldaw ito, ti kaneni, ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basbasumi, kasmet kumangiti pamakawan mi, kadagiti met nakabason kada kami. Di na kami baybayan na umanugo
idawdawatan tayo, da Roderick, ken Janin Chloe, itatarugyan dati biag anasawaan, tapno kan kanayon tula, nga nalagda ti panagin nayatda. Nasantuan nga ama, inaramid mo ti tao aladawam, ket pinarsam ti lalaki ken babae, tapno babaan ti panagkalaysa dati puso ken bagida, matungpal dati anungan da ditoy abiyag. O Diyos, inaramid mo at ipanaginayat dagiti agasawa iladawan na dahil pan nakitulag mo kadagiti tattaom, ket iparangarang na ti panggep ti ayat mo, ket ti pan nakasungpot ti sakramento ti panagkasar, mailadawan mo ti panagkalaysa ni Kristo ken ti iglesia na, dawaten mi ti pamindisyon mo kada Roderick ken Janin Chloe nga adipen mo, ipaay mo kada apo, itaturugyan dati agbiag iti sidong dati a sakramento, tagpinaraman da kadagiti parabor ta ayat mo, ket iparangarang da iti maysa ken maysa, kadakwada ti pakakitaan, ti kaaddam ti bait da, pagbalinam amay maysa tinakem ken puso da, ipaay mo kadapo tataginayunen danto ti balay abangunen da, babaen ti gaget da, isuro danto kuma, dagiti anak da iti na Christian one a panagbiag, ket may kameng da iti nailangitan a pamilyam, bendisyonam kad dati anak mo a babae, ni Janin Chloe, tapno na imbag to nga asawa ken ina, ket taripatwen nanto ti pamilya na iti ayat ken dungo. Bendisyonam ni Roderick, tapno na pudnon to nga asawa, ken na imbag to nga ama. Nasantuan nga ama, ipaay mo ka dita, dagiti nagkalay sa dito'y saklang mo, ket kalkalikaguman dati makidaya ti altar mo dito'y daga, mapagasatan danto kumamit ang makipangan ti padayam sa dilangit, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. O apo mi Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kuma, nga adda kada kayo. Basta kumamit Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay aming kapya. Kapya. Cordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, itdem kada ti kapya, itdem ti kapya. Agparing tumeng tayo. Adtoy ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing, o may kakanyak, ngam ti may salay na sa mapaimbag ton, to'y kararo. Panagayat ko
kanya, ludikat siya, pinangpili kada kayo, dinutukan kayo, nagbunga iti adu, ket manayon kuma, ti bunga yun, agi inayat kayo. Daytoy ti bilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Dawaten mi man nakabalin a Dios tati sakripisyo nga idaton mi kanti komunyon nga inawat mi. Palagdaen na ti panaginayat. Da Roderick ken Janen Chloe. Kastamet kumaaday ti nga Eucharistia ipain na kada kami apada-pada tinaaman na tulong mo gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Roderick ken Janen Chloe, itatanaawat yun ti sakramento ti panagasawa, ipaganetget ko kada kayo nga agbiag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Janen Chloe, ayatem ti asawam, ket agbiag ka na imbag na ina ken asawa, ket agtalinaed ka iti sidong ti pamati ayat ken kinasingpet. Roderick, ay ayatem ti asawam kas ni Kristo ayaten na ti iglesia na, makipagbiag ka ken kuana iti sidong ti panagbuteng iti Dios. Ti apo adda kuma kada kayo. Janen Chloe ken Roderick agdumog kayo taawatin nyo tinadaeg a pamindisyon. Sapay kumata ti agnanayon nga ama taginayunen na ti panaginayat yo tapno umapay kada kayo ti kapya ni Kristo ket agtalinaed iti uneg ti balayyo. Maaddaan kay kumatigasat kadagiti anak yo, maliwliwa kay kuma kadagiti gagayem yo, ket si kakapya kay kumalaeng kadagiti amin at tao. Paneknekan nyo kumati panagayat ti Dios iti lubong iti kasta dagiti agladladingit ken marigrigat, masarakan da kada kayo ti kaasi, ket siyayaman danto ang mangawat kada kayo sadyay taeng ti Dios. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Alpasan din na santon a misa, ken ti panagkalay sa da Roderick ken Janen Chloe intayo ni ti ayat ken kapya ti apo. Agyaman tayo ti Dios.